Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon-iktha. Karbi Anglong along penang an adisi nangkhibom dobom vangbomlo, bonta Tekelangjun ahavar along kevang nangkahumri puke non kikhibom Karbi Anglong adisi akehaipi Madhumita Bhagawati henlo kechengsi lo. Tekelangjun along nangkahumri adim lake Tekelangjun Higher Secondary alongsi vang-iklo. Ladak nangkahumri lake ningkan kethom Gono Utsav Grade A pardun ron kelongdun mate nongme kachepalongdun apot pusi chinidun. Labangso along mate Karbi Anglong DC kevang ahut pachetongdunsi Tekelangjun Greater Development Committee atum chetongdun pen Tekelangjun along kesung lake kejun alang mate fluoride alamthe paklangdunsi nangrap-ikvektha pusi choningridun. Athe sorkar penta penang an lang mesen kejun longji aphan nangpilo lapen NGO pen sita filter nangron-iklo sita lake malomso vet aphan ajok Tekelangjun arat nonpu anta fluoride alangsi jun nangkoklo. Athe Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kelang kapangkre ajok nonpu anta honghap hongro kekok tiki lapusonsi suri suri abangphu abangphi kesung chechak nanglo. Lasi Tekelangjun arat aphan kejun alang abang mesen nangpi-iktha pusi Greater Tekelangjun Development Committee Dhoni Tokbi lapen Mohen Teron lapen ari asangho atum pen mate Tekelangjun rat lamthe DC aphan pinpur alo pi pajirdun lapen labangso along Karbi Anglong DC pen sitame mesen alang kejun longji aphansi bor-i ponpo pusi lamthe pidun. Dokmoka pen Rensing Killing report, B News 7, lapen non birta angton pen arjupon-iktha. Bahini bang, bahini bang. Bahini bang. Bang, itum student lo bang, ma pon student lo. Students who are present here. I am Mona Das, our DDO Diwali Das, and the assistant IAS present here, and all my brothers in the place. And today is a great day. Actually, we didn't realize during 50 days for this program on block, aspirational block, development block day. We didn't realize that it was Rabha Day today, but today, glad we have come to know that we have also asked them to organize Rabha Day, so we coincided with the Rabha Day program. So it was nice visiting the school where it is organized in such a nice manner, and the way they sang the song, it is really, really nice to listen to. And coming to the school, I realized that there are a lot of students which is not seen in these days. There are so many schools coming up, private school, English medium school, and all those schools. So people actually try to go from the government school to those schools, but this is one school where students are, every year the students are increasing. This is a very good sign. It shows the quality of education here the students are getting and the benefit they are getting in the school. That reflects and the entire staff, teacher has been very impressive staff. In fact, the school has, it has entire staff includes 42 persons, which is also a very remarkable, because there are schools which require more students and more teachers, but there are no teachers also. So even to, like that, we cannot maintain the ratio of the teacher pupil and teacher ratio. But this is one school which is again very, it is really impressive to see such good numbers of students and good numbers of teachers as well. So I'd like to congratulate the entire school here and people and the students for such lovely presentation, and also would like to thank everyone for organizing. Thank you. আজি এই বিশেষ কাৰ্যসূচীত অলংকৃত কৰা সন্মানীয় কাৰ্বি আংলং জিলাৰ জিলা আয়ুক্ত। Assistant IM present here and all the press, my brothers in the press. And today is a great day. Actually, we didn't realize any fixed date for this program on block, aspirational block, development block day. We didn't realize that it was Rabha Day itself. But today, just, we have come to, we have also asked them to organize Rabha Day, so we coincided with the Rabha Day program. So it was nice visiting the school where it is organized in such a nice manner, and the way they sang the song, it is really, really nice to listen to. And coming to this school, I realized that there are a lot of students which is not seen in these days. There are so many schools coming up, private school, English medium school, and all those schools. So people actually আমাৰ কি আছিলে, আশ্ৰম তৰফৰ পৰা তেওঁলোকে এটা অৰ্গেনাইজ কৰিছে ইয়াত। জাগাত জাগাত স্কুলে স্কুলে আমি ফিল্টাৰ বিতৰণ ব্যৱস্থা কৰিছিলোঁ সেইখিনি। আৰু প্ৰতিটো স্কুল ইয়াত প্ৰাইভেট স্কুল আছে, প্ৰতিটো ঠাইত আমি ঠিক কৰিলোঁ, যাতে এডুকেশ্যন হয়। আমাৰ জগদীশ, আমাৰ গভৰ্ণৰ ছাৰে আহি তাতে উদ্বোধন কৰে আৰু আমিও ব্যৱস্থা কৰিছোঁ, এই মেমৰেণ্ডাম প্ৰস্তুত কৰিলোঁ। কিন্তু ইয়াত ৰন্ধা বঢ়া কৰিলোঁ, পেণ্ডেল চেণ্ডেল চব ঠিক ঠাক কৰিলোঁ। এক ৰাতিৰ ভিতৰত সকলোকে নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আমি, আপোনালোকে বোধহয় গম পায় যে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত তিনিটা ব্লকক এছপিৰেশ্যনেল ব্লক বুলি গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই চিলেক্ট কৰিছে। তাৰ ভিতৰত নিলিপ আছে, ৰংমংৱে আছে আৰু আমাৰ ইয়াতে চাবেলাংচ ব্লক আছে। গতিকে আমি আচলতে এটা নতুন, এটা আইডিয়া কৰিছোঁ যে এটা ব্লক ডে কৰিছোঁ, যে প্ৰত্যেক ব্লকতে আমি যদি যাওঁ আৰু সেইদিনাখন যদি আমি, ধৰক কিছুমান আমাৰ তাতে ইণ্ডিকেটৰ্ছ আছে, 100% এচিভ কৰিব লাগে। চ' ব্লক ডে পাতি আমি ভাবিছোঁ, মানে মিছন মোড যদি আমি সেই ইণ্ডিকেটৰ্ছখিনি আমি অলপো আগবঢ়াই নিব পাৰোঁ, কিছুমানৰ ধৰক 50% হৈ আছে, আমি যদি আজি গৈ 60%-টো কৰিব পাৰোঁ বা বঢ়াই দিব পাৰোঁ, সেইটো এটা আমাৰ এফৰ্ট। আমি মাজে মাজে এনেকে ব্লক ডে কৰি এনেকুৱা কিছুমান, আজি চাব আপুনি ব্লকত আমাৰ প্ৰত্যেকটো ডিপাৰ্টমেণ্টে আছে, PHE আছে, হেল্থ আছে, এডুকেশ্যন আছে, তেওঁলোকৰ হেৰি হেল্থ চেকআপো হৈ আছে। এই গোটেইখিনি আমি একেলগে এটা under one roof আজি আমি কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু এই আজি যিহেতু ৰাভা দিৱস, আমি এইখন স্কুলতে আমি ভাবিলোঁ আমি ৰাভা দিৱসো আমি উদযাপন কৰিম আৰু স্কুলখনো চোৱা খুব মন আছিলে, কাৰণ এইখন স্কুলৰ পৰা এইবাৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ টপাৰগৰাকী এইখন স্কুলৰে হৈছিলে আৰু আহি পেলাই খুব পৰিৱেশটো ভাল লাগিলে। খুব টিচাৰ্ছ সকলো খুব কোঅপাৰেটিভ আৰু যি আমাৰ ওচৰৰ যে মানে গাৰ্জেন বা যি সমাজৰ লোক আহিলে তেওঁলোকৰ লগতো আমি ইণ্টাৰেক্ট কৰিলোঁ। খুব এটা পজিটিভিটি আছে স্কুলত আহি দেখিলোঁ। আৰু 30-35 জনৰ পৰা আজি 3-4 বছৰৰ ভিতৰত আজি 300 প্লাছ ল'ৰা ছোৱালী ইয়াতে হ'ল। চ' আহি খুব ভাল লাগিলে, সেইকাৰণে আজি আমি এই জেগালৈ আহিলোঁ। ধন্যবাদ। বাইদেউ, গছ পুলি। তেনে আমি গছ পুলিখিনি আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি পালোঁ। ইয়াতে সকলোকে আমি আজি 300মান পুলি দিলোঁ। আৰু ইয়াৰ পিছত আমাৰ আকৌ অমৃত বৃক্ষ আন্দোলনো হ'ব, তেতিয়াও আমি গছ পুলি ইয়াতে দিম ৰুবৰ কাৰণে। এইটো চলি থাকিব। Thank you. Thank you, thank you. পশ্চিম প্ৰান্তত অৱস্থিত আমাৰ টেকেলাংজুন উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ত আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কমিশ্যনাৰ বাইদেউ আহিছিলে আৰু তেখেতে ইয়াত প্লান্টেশ্যন কৰিছিলে। লগতে আমাৰ ইয়াত যিটো ৰাভা দিৱস উদযাপন কৰা হৈছিলে আজি, তাত তেখেতে বন্তি প্ৰজ্বলন কৰি পেলাই এটা সংগীত উপভোগ কৰিছিলে আৰু তেখেতে আমাক বিভিন্ন ধৰণৰ দিহা পৰামৰ্শ দিছিলে আৰু আমি ইয়াত যিখিনি সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈ আছোঁ কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ কাৰণে, সেইটো কাৰণে আমি এখন মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছোঁ আৰু বাইদেৱে তাৰ কাৰণে সঠিকভাৱে আমাক ৰেছপন্স দি পেলাই কিবা এটা আগবঢ়াই নিয়াৰ কাৰণে এটা আশ্বাসবাণী দিছে। গতিকে আমি তেখেতলৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Thank you.